Efa Griffith Jones, Prifeithredwr Urdd Gofaith Cymru. Sut mae paratoadau efo gemau yma wedi bod yn mynd? Wel, mae e gyd yn dod at ei gilydd yn wych iawn. Mae gan yr urdd staff gwych sy'n trefnu'r digwyddiad, felly fi'n hollol hyderus bydd popeth yn mynd yn esmwyth. Maen nhw wedi bod yn gweithio'n galed iawn ers misoedd. Bod e'n ddigwyddiad sydd wedi bod yn para 3 diwrnod, mae'r trefniadau'n gyffwrdd yn fanwl iawn gyda'r 13 o gampau gwahanol. Felly mae'n wych gweld hwnna, yr holl waith caled, popeth yn dod at ei gilydd, a popeth gobeithio, fi'n siŵr fydd yn mynd yn hwylus iawn. Da iawn. A beth mae'n olygu i'r urdd fod yn darparu gwyl chwaraeon o'r math yma? Wel, os ych chi'n meddwl am celfyddydau, i ni'n darparu cystadlaethau canu, dansio, ac i fi, mae cystadlaethau chwaraeon yn ochr arall o math o ddiddordebau sydd gan bobl ifanc. Felly, os ych chi ddim yn hoffi canu, wedyn falle byddwch chi'n hoffi nofio neu cymryd rhan mewn rhywbeth arall o chwaraeon, a mae hwn yn gyfle i chi gael cymryd rhan mewn gwyl ar lefel genedlaethol yn beth i chi'n dda ynddo fe. O ran yr urdd yn benodol, mae'r urdd yn falch iawn fod yn trefnu'r digwyddiad yma, fel bod ni'n gallu trefnu'r peth trwy gyfrwng y Gymraeg, bod popeth yn digwydd yn ddwyieithog. Chydig bach yn wahanol i'r Steddfod, achos yn amlwg mae'r Steddfod yn unieithog, ond ni yn trefnu hwn ar y cyd gyda phobl eraill. Ond ni'n falch iawn bod, tas yr ddim yn ei drefnu fe, yn sicr fysa'r Gymraeg ddim yn amlwg yn y digwyddiad. Da ni'n gwybod i gemau 2013 heb gychwyn eto, ond ydy'r gemau Cymru am gael eu cynnal yn 2014? Wel, ar hyn o bryd, mae gyda ni gytundeb gyda'r Llywodraeth ar gyfer un flwyddyn arall, ond rhan o'r arian yw hwnna. Felly bob blwyddyn mae rhaid ni weithio galed gyda phartneriaid i ddod o hyd i weddill yr arian, ac i ni falchio'n leni am y tro cyntaf bod ni wedi cael cefnogaeth ariannol Chwaraeon Cymru, ac i ni'n trio dod o pawb at ei gilydd i gytuno ar y gemau'r dyfodol. Felly dwi'n obeithiol ac yn hyderus iawn y byddwn ni'n gallu parhau'r gemau yma i'r dyfodol.